washitse karibu Okay. Bye. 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 C'est buhoro buhoro washitse kwa Mr. Romantic. Merci chérie. Merci beaucoup. ndaryohewe ibintu bidasanzwe
Wamaze gushika. Ndibaza urahabona. Heza bro. Yeah. Gusa be. Harashushe. Sinko kwasa ventilateur. Ivyo nk'ibiti biriho ku bwawe, biriho ku bwacu. Bwanje nawe uri. Nk'ibiti. Ntabwo. Amaze kuvyuka akayaga katanguye kwinjira. Ndakumva. Wow. Oh. Amasheni yose ko ubu bimeze neza. Ego. Nakitwajanishije wabibonye. Rega urazi ndashaka ko twogira mariage ko ndabona ko menga twotesa. Wow. Shira ahubwo tubipange vuba. Vuba cyane ndabyifuza ko Musa mariage ndora. Ega nteso. Ndumukonese. Urayeza. Hama be. Mvuga naho wakije fan. Naki. Twemke tuje muri shamba. Tugende. Aho uri mukuri. Twenga turaba, twenga cyane. Utusana jewe. Ubu nta kibazo. Tugende. Ego be twimuki. Okay. Kose ni wawe. Ibiti. Ntabwo. Hey, imbere basi. Ego. Oh. Hey. Hey. Ni wawe nakubwira. Dira gato. Kandi Sinzi kweli. rwerekana n'umuntu ushaka ndekera oya sirumure murabibikiye wowe muraza kumbwira ibintu abantu baba bireba Umuntu adokora nshobora kumenya muga si byiza Bani twabonye sangapi je nawe? Nashikanye ni. Wenda kuwa twabonye sangapi? Jeo ni chenga ndazo kubera wewe. Vuge wewe ubu. Ibyo je nibindaba. Nibindaba kakusajishije. Wewe wabyiteye. Je rero mba yo gende kiju westeri nigipoke je kuma ibintu nkibi. Mali ma telefone yanjye. Ma telefone yaje umwe n'ibintu by'iwaje byose uzi ko waje gutura muri wanje ndabikene nyarutsa. Bandeka kuntebya Imana igire nibito. Ndafishe umuziki ninga. Mane suno mwanya nta cyugenzi nibyanje nigire. Nibyanje nigire. Kakusajisha. None nzira utwanje mutwanje nigiye hama ndakubise usigara wo mukitsi wawe. Basi vuga boro. Nasa ndakuvuga ari ku mutwi waje nigire. Kabasoma. Nyarukiriza. Kuna ntari kugenda basoma. Ngiriki simbaga ntabitwaye. Nyarutsa. Cyangwa nabumuje. Utiza gusa udashaka gusubira.
mbega twagiye wambaye bihe. Uyu menga sikumva ndabiza kandi bisha ndabiza kwesa. Kandi ntabwo wari wibuka ko wari kwisiga muri salo. Rega turi kumwe genda bagurumva usanga umenga ubwenge bwagiye kuri. Okay, ntacyo bitwaye. Ariko umenga washavuye. Basashavuye mujye mu makuru avuga bayagiye. Bo ntabwo rero ngomba gusaba ikintu. Nashaka kumwiza phone gato. Kina uratwiza none uko ndayikoresha ariko ndikora utuntu mugungo mba kandi agushije telefone na. Manda ibisabye bose yanga nimero agomba kumpa n'ibintu bifitanye ibi. Ntacyo bitwaye. Gusunya n'icyo urabona ko nari wabyuka nzazi ko. Ntacyo basi cyane ingaruka si. Mane ujya wewe urafise inga burandiza mu mutwe wowe. Simbizi ko Ujya urakomeye neza. Nawe gwaye umuntu ku mutwe. Aho tagayo n'isore uraje nyene uregambye nk'umusazi agiye gushera mu isoko. Misha kochi wanje ntayo nsigarisha gushonja. Nabigwaye misha kochi tuza kwishira mu isoko nyine. afasha basi. Ndagufashe genda ushe gushaka kuzamuzanire. Kandi gira bwaje niko ndaceko. Ama nuru amakonti telefone yanjye. Abona. Ngirira vuba. Bana gukurane imana igire. Ndaje. Mane ibijyambere n'ijyanyuma. Ibijyambere n'ijyanyuma. Ariko si byiza. Si byiza gute? Sheri. Warambiwe. Ne uko unajinga anye kumusoko kugira cyangwa nkajinga anye kugira ngo mbe ndi kumwe nawe njoye. Ndazi ko ari wapu. Simpene kusoma. Sishaka. Kubera igisheri. Telefone watwaye. Sheri. Nachendete zuke mugenzi nyine ko ndacembira ngo arashaka phone ndamutiza. Urubengero wewe. Urubengero wo gufasha umuntu wese. Musheri rega umuntu agusabye nyine kumufasha ku mugenzi phone ndamufasha. Nta telefone bafise mbega telefone barayitiza cyangwa telefone niyi wowe nyene iratunga babiri. Sheri. Iva mu mugenzi nyine numva ndishaka kumutiza phone. Yubishatse. Iyo ushaka nejo ushobora kubironka. Ngo iguka yiba munsi wose. Sishobora gutanga kuzigwa cyuka. Ushafu. Deka nakubwiye ndeka. Ujya n'umugenzi sinzi kutamutiza. Umugenzi iki? Umugenzi telefone yasangira abantu babiri. Telefone ni umuntu. Nubwo biruko sinoreka kumutiza ko nanje afise ibyo bamufasha. Uyengero uri buyengero wo gufasha. Oya ntabwo ndi buyengera ariko merega abafasha si babuyengera bonyine. What? Uraza karibu. Nta karibu. Urinde ko nabona ibiki. Ndi kumunda ashimege ba. No. Hose hanze. Nguma nzo bambwira ibintu. Umugenzi wawe wandi wari wizeye. Abakobwa nguma hindura. Abakuma nguma hindura. Mon cher, il vient de venir avec. Moi je te confiais. Je te montre là où je mets ma clé.
ibi ni byo kurangirira mu kibano hose ibi sivyo vraiment nari narakwizeye basi yo ntuma basimbona umuntu umwe bahindura uhindura ibi bintu sivyo vraiment timotrahi mu rupangu guca banyirukana kubera wewe kukwizera nagusigiye urufunguzo kugira ndabe yuko uje uruhuke kubw'ubwenzi n'ubucuti ibi birwa non moi je peux pas accepter ça ibyo ndabyanse kandi urangira ikintu kibi cyane ikibano cyanje kisa kimeze nabi kinzi nabi cyane ntibishoboka narambiwe moi je te dis tu sors pas de discussion nakurambiwe tu sors tu bouges avec narushe ndaherewe ubwo kubona n'ukusa n'ukumete yo kubaza kuri umuntu ushobora kunzana mu nzu itari iwawe watiye kubera iki wanga umumeze uko telefone watwaye ntiwagarukanye ibirato wambuye si ndabibona uruwahewewe abahungu ubu musigaye mumeze uko umbesha nguramunda turi mu kugira amakeje ko mufise abandi birirwana ngaha anya mu nzu y'abandi sindishiri wawe kandi nta nawe uzongera gufagurira unyibagire nk'uko wibagiye ibere rya nyoko sinifuza no kumenya ndicuza no kumenya nawe. Et toi aussi, sortez. Je sais, sortez. Jenawe, ça suffit. Tu sors. Non, tu sors. Kumbisi niko yabaye. Umugenzi ndamwizere. Ndamwereka mu biguru funguzo. Peut-être arushe azaruhuke. Hamangira ibintu nk'ibi mu kibano hose. Bamenye ko turi ndaya. No jamais. Antuka kwizera umuntu kandi wapi. Sinzosubira gusubira kwizera umuntu rero. Jamais. Isi. Wapi nta kigenda. Abantu